Détroit, je suis le sol qui résiste. Moi, sol fertile, bâti sur les dépôts glaciaires au bord de la rivière qui porte le nom de Détroit, j'ai éprouvé le destin tragique d'un territoire d'abord industriel, heureux fief de la General Motors et de la Motown, où l'excellence économique fordiste a côtoyé la plus grande créativité musicale noire américaine. Sol domestiqué dans une trame orthogonale, on m'a corseté, calfeutré, étanché sous d'interminables nappes d'asphalte où la voiture régnait en maître absolu. On m'a planifié dans le but de séparer les zones d'activité économique des quartiers ouvriers, puis les quartiers blancs des quartiers noirs. Puis, un jour de 1967, une infrastructure monumentale est venue casser le downtown de Black Bottom par un monstre d'asphalte, l'I-375, érigé pour anéantir les réseaux de sociabilité et les économies locales des communautés noires qui florissaient sur mon sol. Puis des émeutes, une insurrection des plus violentes sur fond de grandes tensions raciales traversant tout le pays. Puis l'exode, le désert. 1 million d'habitants sont partis en 70 ans, écartelés par une ville qui s'étale à l'infini sans pouvoir garantir la pérennité de ses aménagements ni l'entretien de ses ouvrages. Je contiens aujourd'hui plus de tuyaux que d'habitants, avec près de 4200 km de réseau, soit 8 mètres par habitant, 10 fois plus qu'en France. Une fois que la faillite fut prononcée, et au moindre caprice climatique, tout explose, déborde, fuit. Les eaux usées, les égouts, la population, les capitaux. Je fus une violence faite à la terre, comme une violence immense faite aux populations noires vulnérabilisées par le déclin industriel et les crises financières, aux structures sociales démantelées par l'autorité de l'infrastructure automobile, parquées dans les secteurs les plus pollués de la ville, laissées sans ressources. Et comment survivre, humain et non humain, dès lors que ce sol n'est plus capable d'offrir ni nourriture, ni santé, ni emploi, ni usage? Les luttes sociales qui m'ont foulé savent que la terre est un outil d'émancipation, d'empouvoirment face au carcan de la ville qui maltraite le sol des communautés et qui ne prête qu'aux riches. Je ne suis pas un sol qui rejaillit avec vigueur, mais je me régénère timidement sous l'effet de cordons sanitaires, de fermes et de vergers. Grâce au bois et aux fers légués par la ville enfrichée, je renais de mes cendres en l'espace de quelques années. Je n'ai pas réglé ma dette aux habitants, mais certaines communautés ingénieuses se font justice en recomposant leurs quartiers vacants par entraide et improvisation. Elles résistent.